Киһиэхэ биир сүрүн проблема сколиоз буолар. Күннээҕи олохпутугар олорон эрэ элбэх бириэмэни атаарабыт. Ол курдук үөрэнэбит, айанныыбыт, компьютер иннигэр олоробут. Бөкчөөн олорбутун бэйэбит да билбэккэ хаалабыт. Ону хайдах көнөрүөххэ сөбүй? Бүгүн осанка туһунан кэпсэтиэхпит. Бу туһунан остеопат быраас Надежда Сивцева кэпсиэҕэ. Билбэккин ыйыт, кэпсэтиибитин саҕалыыбыт. Үксүгэр оҕо сиһэ кэлин кэлэр дуо? Аха, бу маны бастакын туран эттэххэ, бу нүксүгүр оҕо сиһэ оҕо тугуттан тултулуктаах төһөнөн оҕо кыра, оччонон сиһэ көнүөн сөп. Төһөнөн улахан, онно уже били арый элбэх усилие прилагайдыхха нигдиэххэ сөп. Оскуола оҕото сиһин хайдах тутуохтааҕый? Оскуола оҕото туох буолла дьиэтигэр үлэ оҥорор, билин уна дистанционно өксө үөрэнэллэр дии. Аха, постоянно олорор, онно буоллаҕына туох остуола, үөрэнэр остуола, олоппоһо барыта били ровно оҕоҕо бээтигэр хөп буолуохтаах. Олоппос баар буоллаҕына маннык туох үөһэ тахсар, кыччыыр игин маннык уонна көнөтүк олороругар барыта условията хөп түбэһиэхтээх. Уонна оскуола туга үөрэнэр били рюкзактара, рюкзак буоллаҕына көхсүтэ буоллаҕына кытаанах буолуохтаах, ыйааһына игин барыта хөп түбэһиэхтээх оҕо возраһынан. Телефону, компьютеры көрөр оҕолор бааллар дии. Олор төбөлөрүн умса туталлар уонна ону хайдах көннөрүөххэ сөбүй? Дистанционно үөрэнэр кэмҥэ үксүтэ буоллаҕына оҕолор телефону көрөн олороллор. Бile эн бэйэн холобур үөрэнэргэр дистанционно үөрэммитин дии. Ону хайдах телефоҥҥа үөрэммитин дуу, компьютерга дуу? Атын мин ноутбуктаахпын. Аха. Остуолга остуолбар турар. Аха, бу ноутбук эмиэ туоха диэн маннык компьютер эбэтэр телефон үөрэнэргэ туох киһи хараан биир уровеньҥа буолуохтаах. Киһи маннык туттан олоруохтаах. Оҕо тем более оннук буолана үөрэнэр бириэмэҕэ обязательно туран, хамсанан, кырытык дьарыгыйан, онно буолана киһи моонньутун иин маннык хамсатан ылыахтаах. Асааҥкаҥ сыһы буоллаҕына ис органнаргар мэһэйдиир дуо? Асааҥка диэн буоллаҕына туох буоллаҕа дии сис тоноҕоһо буоллаҕа дии. Сис тоноҕоһор кэлэн били туох хайыр каркас курдук туох ребра. Ол буоллаҕына асааҥка сыһа буоллаҕына, холобур токуччу туттула буоллаҕына, онтон буоллаҕына ити реберная решеткабыт эмиэ маннык тоноҕоһу батыһан эмиэ хайыр хамсыыр ол иһигэр буоллаҕына биһиэхэ тыҥнаҥыбыт баар киһи сүрэҕэ баар барыта ол, ол анныгар буоллаҕына өссө ис органнарбыт баар барыта хамсыыр онно буоллаҕына холобур биһи оҕолор маннык туттан олороллор дии бу бу маннык бу аата мин буоллаҕына бэйэм тыҥабар олоробун онно иһин биир буоллаҕына туох напряжение үөскүүр Оҕо сөтөллүөн сөп, уонна сүрэххэ охсуон сөп эмиэ. Или холобур маннык олордохпуна. Бу аата мин буоллаҕына ис органмар олоробун. Онно иһин биир били хаан барар буоллаҕа дии. Манна хааммыт буоллаҕына оччону куһаҕаннык барар. Уонна ол буоллаҕына ис ыалдьан сөп, эбэтэр буоллаҕына запор буолуон сөп, эбэтэр буоллаҕына били кыргыттарга ыйдааҕы били кэмнэрэ кэллэҕинэ ол эмиэ ыарыылаах ыйын буолуон сөп. Оҕо осанката сыыһа буоллаҕына, ону хайдах билэбитий? Төрөппүттэр көрүөхтэрин сөп, учууталлар, улахан дьоннор. Бастакы маннык туох признак буоллаҕына, санна арый маннык биир уровеня суох буоллаҕына, ол уже осанкабыт уже хайаан эрэр. Токуччут баран эрэр. Уонна буоллаҕына оҕо атаҕын били уһуна сытыаран, ону, конечно, специалист көрүөхтээх, но хаама инник главный туоҕа буоллаҕына признага диэхэ ол киһи оҕо санна санна туох буолар. Уонна постоянно маннык токуччу тутта сылдьар буоллаҕына, холобур били дьонорун иин этэллэрэ буолуо көхсүн көнөтүк туттун, көхсүн көннөр, төбөҕүн көннөр, ол буоллаҕына туох хайыр оҕо бээтин постоянно маннык бээтин сайыннара сылдьыахтаах. То есть холобур даже маннык привычка курдук ылыахха сөп. Телефону ыллын, эбэтэр компьютерга олордун, сигнал курдук. Мин көхсүбүн көнөтүк туттабын. Сыыһа оҥоһуулаах атах таҥаһа киһи осанкатыгар дьайар дуо? Атах таҥаһа диинэн туох да туга маннык суох. Барыта төбөттөн саҕаланар. Төбөҕө кэлэн сис тоноҕоһо сыстар. Сис тоноҕоһо буоллаҕына хаамай били туох подвижный туох буоллаҕа дии. Хайдах төбөбүт турар, оннук же. Тоноҕоспут буолар, онно кэлэн киһи тааһын оҥуоҕа сыстар, уонна атахпыт доруобай оҕо любой атах таҥаһын кэтиэн сөп. Сайыҥҥы уһун сынньалаҥҥа оҕолорго тугу сөбүлээнтэй? Оҕо быччына сайдарыгар онно иһи оҕолор бэйэҕит эмиэ көмөлөһүөхтээххит. Бэйэҕитигэр же ол дьарыктанан, сөпкө утуйан, утуйар кэмҥэ буоллаҕына оҕо туга организма улаатар. Онно буоллаҕына сарсыарда утренняя гимнастика, сайын хөтүөлээн, бэлэпиэтинэн хатааһалаан барыта ол туһалаах буолар. Бээҕит онно уже көмөлөһүөхтээххит иһи сүрэҕэлдьээбэккэ сайыны маннык туһалаахтык атаарар курдук. Оҕолоро оҕолорго эрэ буолбакка мин төрөппүттэргэ эмиэ этиэхпин баҕарабын. Төрөппүттэр оҕолоргутун иһи хайаан даҕаны эмиэ көрүөхтээххит, дьарыктаан, бээҕит онно эмиэ оонньоһон, сибиэһэй салгыҥҥа уонна туох эмит уларыйыы баар буоллаҕына оҕо ити санна эгин атын-атын буоллаҕына онно специалистка обязательно көрдөрүөхтээххит. Надежда Владимировна интэриэһинэн кэпсэтии иһин махтанабын. Билбэккин ыйыт, кыра сааскыттан доруобуйаҥ харыстаа, көнөтүк тутта сырыт, көрсүөххэ диэри.